masa lalu jangan dibaca lagi. Masa lalu biarlah berlalu. Yang kita pandang masa sekarang, yang kita pikirkan masa akan datang. You understand? Yes, oke. Fahimtum? Ayo, pilih hendak nang mana, nah pilih. Maka ketiganya, nang pertama mah India, nang kedua Marusia, nang ketiga Mongolia. Han, bapak pilih namana. Jadi je supir aku memilih nang Marusia aja gin. Nah kayak itu. Baik hadirin sekalian, langsung saja kita akan mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al Mukarram yang terhormat Guru Mulia Haji Muhammad Iyanur. Kami persilahkan. Shallu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, bil khusus ada guru kita, Guru Arif Hakim Arif Rahman Hakim. Nah dintung ngaran sidin nggih ulun tabalakangi na minta rela ulun. Dan guru-guru yang lain serta yang ulun hormati, keluarga besar penyelenggara acara pada pagi menjelang siang hari ini. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, serta dengan berkat kita mengabulkan hajatnya tuan rumah. Mudahan Allah Ta'ala pun mengabulkan hajat-hajat kita pada taat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Selalu kita panjatkan kehadrat Allah atas berbagai macam limpahan nikmat yang telah Allah berikan kepada kita semua. Salawat dan salam selalu tercurah terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, alhamdulillah tadi kita menyaksikan pelaksanaan tasmiyatul maulud sekaligus akikahan seorang anak yang tadi diberi nama dengan Nur Aqila Kaisyah, yang merupakan salah satu kewajiban kuitan kepada anaknya, yaitu sebagaimana sabda baginda Nabi dari berbagai macam riwayat. Yang paling pertama disebut beliau, kewajiban orang tua terhadap anaknya itu ayyuhsina ismahu, membaguskan ngaran anak, supaya anak ini dipanggil setiap hari namanya jadi doa. Misalnya kayak panggilannya Akila misalnya, artinya orang nang bakal, orang nang pintar, orang nang cerdas. Agil misalnya, ibarat lakiannya kan, agil. Itu orang nambah akal karena lalu jadi doa dihiau hari-hari, orang nambah akal, orang nambah akal, lalu jadi doa kabul bakal bujuran.
mun dingarani anak nang kada kakaruan tampuh pas kabul mebe misalnya ngaran anak napa ya lah anu apa ya leh siapa ya ngaran anak ya ulun suah tatamu orang ngaran kini namu unjuk sembahyang hadiah sakar batulisan di amplop ngarannya sakar bid siapakah pokoknya sakar jadi julun sakar ini saraba santok bila dibaca pakai kap sakar artinya mabok bila dibaca pakai kop sakor artinya neraka saraba luput. Nah kecuali dibaca pakai shin syakar, nah itu mungkin maknanya jadi terima kasih atau bersyukur kan kayak itu. Iyalah pondokan lah. Kosakata bahasa Arab tuh penting juga kita hafali hari-hari ya lah. Kami bahari sehari mahapal 2 bahasa Arab pasar bahari mahapal juga nya Arab pasar itu buntungnya tak lain lawan Arab kitab. Arab pasar itu kan pandiran keseharian orang Arab. Kalau nya Arab kitab belain lawan bahasa nang Arab pasar. Contoh kayak ini nah. Bahasa Arab pasarnya buka oleh kamu hai laki-laki. Apa ya kira-kira? Amun iftah tuh bahasa kitab. Iftah ya. Bukalah hai laki-laki. Mun binyuruh binian iftahi. Itulah bujur ya kada tasrifannya kada iftahi ya gitu. Nah itu bahasa kitab tapi bahasa pasar Arab pasar buka oleh kamu tuh fuku amunnya bibinian barisnya berubah jadi kasrah. Bahasa Arab di kitab jendela napa ya di logat ya nafidatun nafidah itu jendela bahasa Arab kitab tapi bahasa Arab pasar jendela itu bahasa Arabnya takoh orang Arab membaca qaf gab tagah lalu pembantunya ini orang hahanyaran datang ke Makkah bibinian kada mengerti bahasa Arab disuruh oleh Arab membuka jendela maka jadinya bacaannya apa ya ada yang berani membaca jadi jara Arab ya ummah ya fuk tagah aja Arab tapi bebaris manglah ada nawani baca atau lahan nih gam. Itu salah satu perbedaan bahasa Arab nang kitab nang biasa kita belajar di pondok lawan bahasa Arab pasaran. Nah itu tak lain buntungnya. Dah jadi mau ulah ngaran anak nih bagus ulah ngaran anak supaya jadi doa. Sudah rancak tuh ulun kisahkan ulun paling sakit hati bila bahaul datu. Kenapa bahaul datu sakit hati? Karena datu ulun ngarannya kada bagus. Siapa ngaran datu di pintangan kuitan mama nih ulun Muhammad Yanur bin Mursidah binti Banjar tuh nine ke atas pada nini Banjar ngarannya datu kusut arti kusut tuh ulun mani mama tapuntal jadi jakanya datu tuh hidup sampai wah ini ulun tasmiyahi bahasa biar karena ngaran sidin kada bagus tapi sudah meninggal dunia ya sudahlah itu orang dulu kenapa mengarani ngaran anak bebarang haja karena mungkin faktor kekurangan ilmu dan kekurangan adanya orang alim di Banua sehingga orang bahari itu banyak ulun temukan di kampung-kampung apa nang dilihat rahatan anak lahir itu nang diulah ngaran parahatan anak lahir ari bepatir ngaran anak parahatan beguntur ngaran anak. Itulah kebanyakan bahari sampai ada di wadah kami itu orang bangaran Salawi karena pas umahnya melahirkan duit Salawi ada di higa. Nah jadi ngarannya anak langsung sama itu kabima sama Allah Salawi orang bahari
Ada banget lagi Kelabang, ngaran anak. Kelabang tuh kan halilipan. Halilipan kan yang berarti 1000 tuh. Kelabang. Banget lagi gitu. Nah, jadi kita wah ini sudah tuan guru banyak, orang alim di mana-mana, batakonlah lawan sidin. Apa ngaran yang terbaik untuk anak kita tersebut? Apalagi lamunnya batakon lawan orang nang min ahlil kasyaf. Insya Allah nama yang diberikan beliau adalah nama yang terbaik. Contoh seperti Habib Ali nang mengarang Maulid Habsyi. Habib Ali nang mengarang Maulid Habsyi itu waktu imbah dilahirkan pada hari Jumat bulan Syawal, Abah Sidin langsung datang ke rumah paguruan Sidin. Abahnya Habib Ali kan namanya Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, mufti Sidin jadi mufti di tanah suci Mekah. Waktu mendengar kabar anak ini lahir, langsung Sidin datang ke rumah paguruan. Siapa paguruan abahnya Habib Ali? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Kalau kita di pondok, kitab beliau masyhur yang kita pelajari, kitab Sulamut Taufiq. Itu karangan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Qasidahnya masyhur di telinga kita. Orang-orang Banjar nih kada asing lagi mendengar qasidah Sidin. Qasidah ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Itu karangan Sidin. Datang Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi ke rumahnya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Wahai guru, hari ini ulun membawa kabar gembira, ulun dapat anak lalakian. Siapa nama yang terbaik untuk anak ulun tersebut? Maka gurunya langsung menjawab, ya Muhammad, berikan nama kepada anakmu dengan nama Ali. Maka kelak ia akan mewarisi datuknya yang bernama Al-Imam Ali bin Alwi Khalaq Qasam. Dulu dari Sadah Bani Alawi itu ada namanya Imam Ali bin Alwi di daerah Qasam berdiamnya. Imam Ali bin Alwi ini saking dekatnya dengan Nabi Muhammad, itu beliau apabila mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad langsung dijawab oleh Nabi Muhammad spontan. Jadi kalau beliau sembahyang itu jadi imam atau sembahyang sorangan, kalau beliau jadi imam banyak jamaah yang ingin mendengarkan suara asli Nabi Muhammad. Kayak apa suara asli Nabi Muhammad? Dengarkan saat beliau jadi imam. Bila Sidin mengucap assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, langsung terdengar jawaban dari Nabi Muhammad, wa alaikassalam ya syekh. Itu jawaban Nabi kita. Dan itu tidak hanya didengar oleh talinga Sidin, tapi didengar oleh jamaah nama umpati Sidin sembahyang di belakang. Itu karomat Imam Ali bin Alwi Khalaq Qasam ini. Jadi jar Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ngarani Muhammad anak ikam dengan nama Ali. Kelak ia akan jadi orang besar seperti datuknya Al-Imam Ali bin Alwi nang di Qasam ini. Kenyataan berbicara, setelah Habib Ali menjadi menjadi besar, Habib Ali pun menampakkan bagaimana kehebatan beliau, bagaimana kedekatan beliau dengan Nabi Muhammad, sampai akhirnya Habib Ali terkenal di seluruh penjuru dunia. Bahkan karangan Habib Ali siapa nang kada tahu? Maulid Simtud Duror, Maulid Habsyi nang kita baca terkenal ada di mana-mana. Dan itu berani Habib Ali mengatakan, wallahi, demi Allah kata beliau, dakwati ammatil wujuda kullah. Dakwahku ini merata di seluruh penjuru alam. Wa maulidi hadza intasyara finnas, dan maulidku ini menyebar kepada semua manusia. Belum maulidnya tersebar, Habib Ali sudah wani mengucapkan wa maulidi hadza intasyara finnas. Maulidku ini pacang tersebar ke seluruh manusia. Dan kenyataan hari ini berbicara, belahan bumi mana yang tidak mengenal dengan Maulid Habsyi? Semuanya kenal. Apalagi kita di Banjar nih, di Kalimantan Selatan. Dulu memang Maulid Habsyi terkenalnya cuma di Banjar, di wadah kita nih. Tapi kemudian menyebar ke pelosok-pelosok desa sampai datang ke Kalua. Jujur pian, di Kalua tuh kada tahu Maulid Habsyi bahari. Kada tahu. Di Kalua tuh tahu badiba, tiap badiba, sarapol 6 lawan diba, sarapol 6 diba, diba paling terkenal.
Maulid diba di Kaluwato. Da tahu di Habsyi. Datang bahari santri nang suah mamondok berdiam di wadah kami itu. Lalu melajari Maulid Habsyi. Bingung rawi tia rawi apabila makanan di orang kampung. Lagi awal-awal mengenalkan Maulid Habsyi itu. Akhirnya sampai hari ini Maulid Habsyi terkenal ada di mana-mana. Alhamdulillah guru-guru kita kemana-mana membawa Maulid Habsyi. Maka mana-mana Maulid Habsyi akhirnya terkenal. Dan ini kenyataan ucapan Habib Ali. Kenapa Habib Ali bisa jadi orang besar seperti ini? Karena diawali dengan nama yang baik. Nah itu makanya nih pelajaran gesan kita berataan nang mana bisi anak bari ngaran anak itu yang terbaik kepada nama anak tersebut. Apalagi yang nama tuh diberi oleh guru kita, nah jangan ditawar-tawar lagi tuh. Guru memberi sudah. Guru siapa ngaran anak ulun si Ano jasidin, turuti aja langsung. Jangan tapi banyak protes. Ini bila guru memberi ngaran lalu aja memprotes. Siapa guru ngaran anak ulun nih? Abu Bakar aja guru. Katuhaan guru aja. Mengendin tuh aja guru ganti Umar laku pindah jagawan kan ajar pulang Usman aja guru pulang ada juga tak anom sedikit Usman guru Pak RT kami di sebelah la ilaha illallah aja guru mbak ngene menawar taros nih jangan kayak itu. Nah cuman mun ulun rajin ditakoni orang guru bari pangaran anak ulun ulahakan 2 atau 3 nyamannya memilih seorang karena bila nyaman nawar pulang ulun mau udah mencariakan sawat 3 diberi pilihan kada dapat jual lah. Nah, entah lalu benar ngarannya rambang mataan bahasanya gitu. Nah ini nama yang baik diberikan kepada anak kita. Berikutnya kuitan itu ada kewajiban yang lain. Seperti Nabi pernah menyebut wa ayyu'allimahul kitabah wassibahah warrimayah. Ajarkan kepada anak menulis. Lawan anak ini dilajari menulis, tokarakana papan tulis gesaninya di rumah baju coret. Itu melajarinya menulis. Misalnya kena tangan anak nih menulis pakai tangan kiri, pindah ke kanan dilajari. Nya kekanakan nih banyak tangan kiri kebisaan ninya. Makan tangan kiri, nulis tangan kiri. Saraba macam tangan kiri. Itu untuk apa? PR untuk kuitannya supaya bisa merubah kebiasaan tangan kiri pindah ke tangan kanan. Yaitu tapi ada pang dan sampai ke tuha kada bisa tangan kanan. Ulun ada bisi mamarina nulisnya tangan kiri, hara tulisannya tapi tangan kiri. Dasar ada bisanya. Sama ulun kebisaan banyak tangan kiri. Tangan kanan nih kada tapi betanaga. Tenaga banyak di tangan kiri. Mun ngini menyuntol orang kada tapi nahap. Tapi mun ini menyuntol bisa takipai ya. Nah makanya ada nama ngomen ulun lah waktu ulun melontar jumroh di Mina, lontar jumroh Aqobah, Jumratul Ula, Wusta Aqobah. Itu ulun melontar pakai tangan kiri. Ada nama ngomen di TikTok tuh. Sunnah guru aja melontar tuh pakai tangan kanan, ulun tahu di sunnah tangan kanan kada betanaga ya Pak. Lalu ulun melontar Buya Rozi melontar pakai tangan kanan, sidin bisa. Ulun kada bisa betatawak pakai tangan kanan. Lalu melontar pakai tangan kiri. Bismillah, Allahu Akbar, takut pakai tangan kiri, maka nampak di kamera. Lalu ada nama ngomen, napa aja guru aja pakai tangan kiri. Nah jawabannya bontongnya kada bisa. Kawalaika memaksa orang kada bisa. Nah jangan dipaksa-paksa. Aku tahu pada sunat, tapi aku kada bisa Bapak. Nah kayak itu. Ulun mau unjun aja tangan kiri, nah manating tantaran unjun. Kada bisa pakai tangan kanan nih. Mikrofon benar ya bisa balik alih. Mun unjun tulin tangan kiri. Dia orang bahari bila mau unjun pakai tangan kiri kada panganaan aja. Kenyataannya ulun sisit betaros ha. Nah panganaannya ha. Cuma kita bebacaan bila hendak malabuh tuh Bismillahirrahmanirrahim bila tok alaina bila matok langsung kana. Nah dinto. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kayak itu ujungnya. Nah, lajari anak menulis, lajari anak sibahah, bakunyong, berenang tuh dilajari. Sesekali kena anak tuh dibawa ke waterbomb. Sesekali anak kita tuh dibawa ke kolam renang yang tipe anak-anak. Sesekali bawa nginap di hotel yang ada kolam renangnya.
Nah jaka di sini ini kemana misalnya ke Pepsi itu kah, ke anu tuh Novotel kah, ke Swiss kah, ke Galaxy kah, ke Fugu kah, amunnya asa kada asa hendak menginap di hotel, munnya asa kada anu turun ke irigasi rame lagi, atau di sungai kan kayak itu rame jenah melajari anak bekunyong melajari ini kewajiban kuitan. Bah guru wae ja kami diem di tengah kota ini kada penting jo bekunyong. Oh wayah ini berdiem di kota nasib ke depan tahu lah pian busiah tapa bini tapa laki orang Danau Panggang bapak pian. Danau Panggang tuh banyu aja dihiga mahiga. Namun kada bekunyong minik juga. Bapak mun bekunyong tuh kan nyaman, mau masang iwak nyaman, naik sepit kada takutan, naik kalutok kada takutan. Mun kada bisa bekunyong racap jikir bila disepit. Antara hidup dan mati kawan. Belajar bekunyong ini suruhan Rasulullah. Bayangkan Rasulullah itu diam di padang gurun pasir loh pian. Nang kada ada sungai zaman dulu itu, tapi Nabi sudah memberikan pelajaran kepada kuitan supaya kuitan ini melajari anak bekunyong karena Nabi tahu umatnya tuh tersebar di mana-mana. Iya Nabi berdiam di gurun pasir, tapi umat yang lain ada yang berdiam di pinggir laut, di pinggir sungai. Nabi itu faham kondisi umat. Lalu berikutnya ajarkan anak warrimayah, memanah. Ajari anak latihan memanah. Atau perwakilan dari memanah itu seperti main ketapel, nyumpit bahasa kami di Kalua, menyumpit. Nah dilajari anak menyumpit. Nah tuh ada mangga, coba bidiki mangga tuh. Mangga saurang lain mangga urang set memidiki mangga top sakalinya jadi atas bersuara kada melihat pada amat ada di atas. amat amat lah belujur naiki mangga ya memidiki pas karena amat bujuran amatnya lah. Masya Allah begundul sih dente. Bagus begundul mining kayak itu. Anak-anak pondok nih bagus nama amalakan ikam tampulu di pondok kada tapi kelihatan binian juga kalau di pondok tuh. Itu ada di dalam kitab mengkada salah kitab Busyral Karim. Padilat begundul 40 kali hari arba. 40 Rabu begundul. Dan ini banyak diamalkan oleh guru-guru kita. Padilat begundul 40 Rabu itu insya Allah menjadikan kita fakih, paham urusan agama, lakas pendapatan, lakas pemahaman, khususnya urusan agama. Ini penting sekolah pondok nih begundul. Kita punya guru, salah satu guru kita dari Sulalah baginda Nabi, keturunan baginda Nabi dari kalangan habaib marga Al-Aidrus. Beliau dulu mondok di Dalwa. Beliau berkisah lawan kita, selama aku di Dalwa aku begundul 40 kali hari Rabu. Lalu aku kata beliau sekolah lagi ke Darun Nasyiin Lawang. Sekolah di tempatnya Ustadz Muhammad Ba'abud. Di Lawang pun zaman Ustadz Ali itu anaknya Ustadz Muhammad, aku jasidin begundul 40 kali Rabu juga. Di Dalwa begundul 40 kali Rabu, di Darun Nasyiin begundul 40 kali Rabu. Masya Allah sidin pemahaman benar urusan agama, pendapatan urusan agama, pahapalan dengan dalil-dalil. Nah ini nyaman nih anak pondok mamalakan nih. Tampulu di pondok ikam, sudah keluar bejambul pentingnya juga. Di pondok siapa ada nama lihat. Nah begundul taruh sampai 40 kali arba. Itu rame begundul tuh berjamaah rame. Jadi kada bahihirian. Bila Rabu begundulan kena tuntong begundul tuntai pangasuh. Doakan kami anu guru, doakan kami ayahanda pangasuh supaya kami dapat ilmu manfaat, lakas pahapalan, lakas pemahaman. Didoakan minta japai di kepala seikong-seikong. Japai nah ndul cak kepala wadi. Itu berkah benar tak? Insya Allah itu bagus kayak itu. Sama kakanakan kita nah halus-halus bayi-bayi itu gundul bagus 40 arba. Nah, supaya ganalnya kayaknya lakas pemahaman ilmu agama.
Ini harus diperhatikan juga ini. Salah satu ikhtiar kita supaya anak-anak kita nih lakas paham ilmu agama. Ada lagi guru kita memberikan apa ngarannya papadah supaya lakas pemahaman. Buntungnya ini tampulo anak pondok banyak hadir dan pian-pian nambisi anak-anak halus nama si sekolah SD kah, TK kah, SD kah, sanawiyah, SMP atau SMA. Anak-anak pian itu supaya lekas menangkap pelajaran, lekas pemahaman, lekas pendapatan, lekas pahapalan. Salah satu yang harus dikonsumsi setiap hari makan kismis 21 biji. Makan kismis 21 biji. Kismis tahu ya kalau anggur kering. Nang bila orang bulik haji aja adalah orang bawa. Nah, kismis 21 biji dimakan setiap hari, insya Allah akan mewarisi pemahaman dan pahapalan. Insya Allah tuh. Nah, jadi bagus nih santri-santri ini kenapa pesan lawan mama abah kena maai bila menjenguk ulun ke pondok bawakan kismis 1 kilo. Lawas imit nginto. 1 kilo sehari 21, sehari 21. Tiap hari kena habis minta bawakan pulang. Nah, kayak itu tah lah. Nyaman pendapatan buntungnya. Ikam kada pendapatan mau juga hari-hari tadiri di kalas kada rame juga. Pokoknya jebuhannya dicatat dalam sepanjang sejarah pondok pesantren kita, santri nang tiap hari tadiri ngarannya si Ano. Kan kada bagus kayak itu. Nah, tapi sekalinya lah orangnya pasien bener on peguruan. Bujur tadiri kada suah kada turun. Bujur tadiri orangnya ketujuh membantu pondok. Bujur kada pendapatan kada pahapalan tapi ketujuh membantu guru. Masya Allah sekali ganal jadi ulama besar. Nah, itu ya sudah jadi ulama ditunjuki kekawanannya. Itu bahari bungol gitu aja. Kakawanan ini kada kawaju melihat kawan pina naik lalu jangan nama hapak. Mentang-mentang di asrama ada aib kawan lalu nama ungkai ya. Boh jengin tuh jadi ulama wah ini bahari tahu maka tahu aja. Nang bahari ingatakanlah rumus hidup nih kayak ini. Masa lalu jangan dibaca lagi. Masa lalu biarlah berlalu. Yang kita pandang masa sekarang, yang kita pikirkan masa akan datang. You understand? Yes, okay. Fahimtum? Aywa. Paham kada, Bo? Kayak itu orang. Masa lalu tuh jangan dibaca. Nih kita nih kemahiran, Bang. Bila sudah ada napa-napa masa lalu tuh dicari bener. Nang kayak seorang kada bisi masa lalu lah juga. Kita tuh berpikir mun hendak maungkai aib orang, pikirakan diri seorang ada kada bisi aib. Jangan sampai mata kita jeli melihat kekurangan orang lain tapi tidak jeli memandang kekurangan diri sendiri. Jangan sampai terjadi seperti itu. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Nah, terlalu itu. Samut seberang laut melihat, gajah di higa mata kada melihat. Inya sampukon mata. Lalu kada pai melihat. Nah, kayak itu jangan kayak itulah masyarul muslimin, siapapun pian, dimanapun pian berdiam, jangan memandang masa lalu. Masa lalu biarkan sudah berlalu, jadikan pelajaran untuk masa sekarang dan masa akan datang. Oh, ternyata dulu kurang baik, ayo sekarang jadi orang baik. Oh, dulu sudah baik, ayo sekarang jadi orang yang lebih baik. Kayak itu orang. Ini momen perpindahan tahun sudah 1444 sudah meninggalkan kita. Kita masuk 1445 Hijriah. Masa lalu jadikan pelajaran. Kayak itu orang. Ini kada masa lalu diungkai-ungkai, diungkit-ungkit. Apalagi mau nampak hirian tuh lah. Melihat kawan naik lalu aja mikirakan. Boh si Anu tuh wayah ini panglah jadi ustadz terkenal. Tapi bahari di pondok guring malandau. Itu bahari bu untungai jangan disambat lagi. Nah iyanya kan sidin imbahnya itu tuh dapat hidayah bebagus sidin. Pas kawa sidin menggapai cita-citanya kan kayak itu.
jangan disambati lagi nambah hari, paham lah buntong. Nah ngatakan tikam tulan kekawanan kayak itu kena reunian timbul bapak pakalahan kawan atau kena namanya nyambati kawan timbul kena kawan buka majelis seorang misalnya nak behiri timbul menyambati kawan alah ngintu buka majelis bahari rancak hatta hukum juga di sekolahan bahari rancak aja masuk buku stambuk ini ajar ada di sekolahan ada buku stambuk buatnya nyambat buku stambuk ajar bepala bener artinya buku catatan nang kada baiknya kesan seorang itu masa lalu jangan diungkit-ungkit lah ibu-ibu kayak itu juga ibu-ibu lawan laki itu nah masa lalu laki jangan diungkit-ungkit ini kado bila sudah bakal lahir habis keluaran wadi tarap mandaiti wadak disambati jangan itu masa lalu laki jangan disambati ya am tuja nasib aja pang bisi laki pandustaan liwar jar itu masa lalu laki berdusta wayah ini inya kada berdusta lagi nang dulu tuh jangan disambati lagi kayak itu orang sama laki gitu juga jangan jomong ungkit nang masa lalu bini jangan juga kembahari jar jaka kada aku namanya lamatakan tulin sampai wah ini kada sampuraka kelakuan jarnya laki jenyam bini memang aku nih orangnya bakas dunia gelap bahari syukur takawan lawan pian terima kasih benar ulun tapalaki wan pian barakat pian syukur ulun cuma jangan juga disambati terus inya ini kada stomat kena bela sarik menyambati ingat laja bahari jangan lalu bini sakit hati ya sama laki gitu juga jangan disambati boy apalagi laki itu tak miskin pada pian jangan disambatinya kasihan sian sidin bayar bemamai menunjuk kamu halaki ingat laja bahari namanya aja nyalake bahari ingatlah bahari datang ke sini baju salambar tapi salambar ingatlah pistol di bawah sabilah menunjuk ricok kamu halake jaka kada na ada kada ada bisi rumah pian jaka kada bini sampian gini nak kada ada kawan nukar mobil mau bini batapak dada jangan nangka itu ibu kasihan laki kasihan apalagi sampai mau usir pian lamun nyawan nih kada menuruti perintah ulun jenya bini keluar pian pada rumah sini nah jenya laki naudzubillahi min dzalik nah makanya bagus lalakian mencari bini itu sugih kita pada inya sugih kita nang lalakian pada inya bagus gitu mun pacang tasugih bini juga pada kita kada bapak asal biniannya solehah amun biniannya salah bahaya saya dijajaknya pian amunnya kita anak lalakian nih nang sugih kan nyaman kita kan jadi pimpinan jangan sampai pimpinan itu diinjak-injak harga dirinya nah bila bini pinanang model sudah kau aja kita bakancang stop bepander pian diam di rumah siapa stop bepander ini naiki mobil siapa nah, jadi bini berada mobil pian pang jenyam bini nah ranainya kami ini buat jadi lalakian mun kami sugih kami sayang lawan bini rumah kami maulahkan gesan bersama mobil gesan bersama nah kayak itu kami sugih kada depang kami sugih pacang meninjak ke bini kada kami sayangi ya apa paling kami tambahi bener yang apa kisah tahu tambahi Allah Akbar. Nah jadi banyak tadi tugas kuitan nih banyak. Ada lagi tugas kuitan yang paling mendekati akhir tugasnya yaitu apa? Wa ayyuzawwijahu idza adraka au kama qala. Mengawinakan anak mensudah anak itu parlu. Ketika anak ini perlu kawin maka jadi kuitan melaksanakan tugasnya mengawinakan anak. Nah ini tugas kita terakhir nih kawinakaninya. Sisanya kita paling kena memberi nasihat, memadahi, memberikan pandangan dan lain-lain. Kewajiban kita itu mengawinakaninya. Tapi mun kawa-kawa kita lah jadi anak ini kawin jangan sampai mengalihi lawan kuitan. Bila hendak kawin pemodal sorangan, kawa kayak itu. Ulun alhamdulillah kawin sajampal pirot kada ada makai duit kuitan. Ngertilah sajampal pirot. Artinya 1.000 rupiah kada ada pakai duit kuitan.
ulun kawin jujur seorang. Itu waktu ulun kawin lawan bini ulun yang pertama tuh ulun, nah akan-akan nih itu ulun menjujur 13 juta tahun 2013, menjujurnya 13 juta. Jadi pas berdatang itu dipintai membawa duit mulai nominal paling kecil sampai nominal paling besar. Jadi mulai duit 500 rupiah, 1000 rupiah, 2000, 5000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Itu dimasukkan dalam sapu tangan, dibalut dengan cincin tunangan. Kayak itu berdatangnya, kayak itu adat orang. Turuti ya. Imbah itu baakuran 13 juta. 13 juta malangkahi kakaknya seikong bayar 500 palangkahan nih handakwannya ading bang, padahal kakaknya bujang juga tapi handakwan adingnya. Nah lalu jadinya 13 juta 500. Hendak kawin ulun kan lapah kada babaya maksud hati hendak kawin arisan kana ulun ada 4 arisan seminggu 100.000 kananya 20 juta. Pas hati begaretek hendak kawin arisan gugur sadang tah. Nah dijujurakan ka bayar jujuran sisanya gasan bepangantinan. Mayu wae bemodal semalam 6 juta tah bepangantinan aruhan ala kadarnya. Alhamdulillah bang bemodal 6 juta dapat 12 juta pas pangantinan tah. Berhujung saparohan. Itu bahari itu baharihan separuh ulun berhujung orang memberi amplop sarwanan. Ujuran ulun kada dustaan kada bemodal 6 jutaan dapat 12 jutaan berhujung bahari. Bayangkan mu ulun kawin wayhini yo ulun sarwani satu kalsel satu kalteng satu kaltim perkawinan Guru Yanur kira-kira berapa leh han bungol benar. Ya Allah ya Rasulullah. Nah itu tah jadi mun kawa kita kawin bemodal sorangan buntung mun kawa. Alhamdulillah kayak itu nah ulun bahari lagi sekolah sudah kawin. Tapi ikam jangan nurutilah mun kada kawa. Ini makomnya beda tahu lah. Kelas 2 aliyah kawin dah. Belum tamat aliyah lagi di pesantren Ar-Raudhah tuh. Belum tamat aliyah kawin ulun kelas 2 tahun 2013 tuh. Tamat 2015 bawa anak dah. Nah, jadi sambil sekolah sambil kawin. Tercatat dalam sejarah pesantren didirikan pesantren sejak 91, diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul tahun 93 diberi nama Ar-Raudhah. Abah Guru datang ke Muntai dulu waktu zaman Bupati Ardan Syahpama. Diresmikan namanya Samalanggar Guru Ar-Raudhah. Mulai itu kada pernah tercatat ada santri yang sekolah dalam keadaan masih kawin. Belum ada. Macah rekor. Memecahkan rekor. Sekolah masih sekolah tetap kawin kawah aja. Jadi ulun bilanya tulak bini dibawa ke sekolahan. Wah kayak itu. Jadi bila belajaran kita patuhul mu'in tuh babun nikah tuh kureheng aja. Seorang sudah praktek. Ya Allah, bujur juga kayak Pak. Nah itu tah, empihan gila, panas dah. Apanya na lanjut? Lanjut ya apanya na lanjut? Nah jadi ini tugas kuitan. Nah kita yang sudah bisi anak memiliki kewajiban terhadap anak kita. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, di zaman yang serba fitnah ini, kunci untuk menyelamatkan anak kita, Bapak Ibu yang sudah memiliki anak, kunci untuk anak kita ini supaya selamat, cek kepada siapa ia berteman. Itu pernah dikatakan oleh seorang imam kita, sahibil uqala'a, ialah barisnya kayak itu, sahibil uqala'a. Kenapa guru aja maka sahibil uqala'a? Sahib tuh fi'il amar kada? Sahib fi'il amar kada? Ya kada?
Uy, pondokan uy. Sohib tuh fi'il amar kada ya? Sohib. Boleh lah kayak itulah. Iya kada? Timbangannya apa tak? Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan. Fi'il amarnya fa'il. Nah yalah sohib. Jika dimatiakan sohib al-uqala'a kayak itu. Mun diwasal sohibil uqala'a. Iya kada? Pondokan bujur kada? Nah, bujur teh ya dah. Kalau kau bina salah bener habis pian mun salah wah ini tata kurang. Ada nama nata guru Yanur salah baris ya. Sohibil uqala'a, bertemanlah oleh kamu akan orang-orang nang beakal. Al uqala apa maksudnya? Ai ahlul ilim, orang yang memiliki ilmu. Kawanilah orang nang memiliki ilmu. Apa akibat daripada kita bakawan orang nang ahli ilmu? Tunsabu ilaihim, niscaya dinisbahkan engkau kepada mereka. Kita bila bakawan lawan orang alim, kita pacang dinisbatkan kepada orang alim. Wa illam takun minhum, sekalipun engkau bukan daripada golongan mereka. Kita nih sebujurnya kada alim kada. Kita nih aaliman. Aaliman itu artinya rurumahan, wawadayan, memuturan, incaan. Kada bujur kada kita nih aaliman haja. Tapi kawan-kawan kita semuanya orang alim. Bakawan dengan guru fulan, bakawan dengan guru fulan, akrab dengan ulama fulan, akrab dengan ustadz fulan. Semuanya kawanan kita orang alim. Maka tatkala kita itu dilihat oleh orang lain bakawan lawan orang alim, pasti orang mencap kita tunsab ilaihim, dinisbatkan engkau kepada mereka. Oh si Anu ni alim juga, si Adul ni alim juga. Mana Adul mana? Oh ada. Amat ada, Adul ada. Udin ada Udin. Ada juga Udin. Ini anu nama-nama sedunia ini biasanya Amat, Adul, Udin. Jaka Adul nih bakawan lawan orang-orang alim, pasti orang mencap Adul nih orang alim juga. Padahal pada kenyataannya wa illam takun minhum, padahal seorang ini kada alim kada. Adul ini sebujurnya kada alim kada. Tapi karena Adul kawanannya semuanya orang alim, maka Adul dicap jadi orang alim juga. Itu keuntungan bakawan lawan orang sama orang jadi sopir guru tah. Sopir guru ini kada alim kada. Orangnya jaba biasa, tapi hari-hari membawa tuan guru. Karena inya sarantang sarontong wan tuan guru, maka sopir guru ini dinisbatakan orang alim juga. Tujuh orang sopir guru. Bila guru makan nyaman-nyaman, supir dapat juga nyaman. Karena bila orang mencari mana supir guru tadi jar, hon mulia dicari orang supir guru. Sudahlah aja kawin, dicari orang supir guru tak. Amun aku jar hendak mengambil gurunya dia sudah kawin jar. Kalau kombinasi dengan kada hakon artinya menduai manigai kayak itu nah. Amunnya supir guru bujang, barangelan supir guru asal ada nisbat guru. Han timbul supir diraih orang. Ada tahu timbul nah supir lihatena nih anak kami dah bertiga, siapa milih pian? Pilih hendak nang mana nah pilih. Maka ketiganya nang pertama mah India, nang kedua Marusia, nang ketiga Mongolia. Han bapak pilih nama mana? Jadi je supir aku memilih nang Marusia aja gin. Nah kayak itu nyaman supir kada larang kada berapa pian sanggup memberi. Jadi je supir ulun kada ada nang banyak napa-napa, cuma artinya bisi duit 5 juta ada di tangan cukup di calon mintuha. Nam penting balaki lawan ikam. Nah alhamdulillah gara-gara tanisbat lan orang alim aja. Makanya jangan bakawan tua orang bungol. Amunnya ikam nih lah bakawan. Ikam nih sekolah pondok nah. Bakawan lawan orang na nyanyok. Bakawan lawan nambubuhan main judi, bakawan lawan nambubuhan mabok, nang katujuh malimpok. Ikam kawan nih, ikam sekolah pondok,
bakawan lawan bubuhan yang itu ikam gin sambati orang, jangan-jangan ikam ini sama gawian wan bubuhannya jurang kayak itu tak Pak, walaupun kita ini kada menggawi sebenarnya, kita kada bisa mabok, kita kada bisa main judi, tapi kakawanan kita ahli judi, ahli mabok, kita pun disambat orang. Nah makanya jelilah memilih teman. Ibu-ibu pilih kawan yang baik, ibu-ibu jangan memilih kawan yang paagak. Ini memilih kawan yang kada kisah paagaknya, bila mau ke majelis tuh kada mau, kada menyingsing baju, hendak menampaikan galang sampai ke siku. Jangan bu ibu jangan mencari kawan napi na agak sombong na kayak itu, jangan. Apalagi bakawan lan pamandiran pambarangan, jangan. Dikit-dikit orang dihina, bebaya aja duduk tata-tata kawan menyeret kakarudung kawan dihiga, menyeret bahajar. Ini lihat dihiga kita aja 65 harganya. Menyeret karudung kawan menggerundum nang kayak itu 65 lihat aja. Kada bagus tuh, berarti orang ini pahinaan lawan orang. Lihat kita kada kelasnya, level kita lain. Level kita kan lihatin ampun kita nang harga tengah 2 juta salambar, harga 2,5 juta. Kayak itu. Jangan kayak itu. Jangan mencari kawan nang katuju menghina orang, jangan di kawan itu orang ada baik. Atau kawan nang katuju menggibah, hati-hati. Karena bila orang lain lewat dikuyaknya. Kayaknya mun pian tak kawan lawan orang ahli gibah, kayaknya pian kadada pian digibahnya. Ujuran. Makanya jangan terlalu nang memilih kawan nang kakak itu. Bila ada bisi kawan nang kakak itu, arahkan inya ke jalan yang benar. Kalau kada bisa jua pian mengarahkan, minimal pian menghindar, lalu doakan mudahan inya sadar. Nah kayak itu. Nah, ini yang paling penting kepada anak-anak kita itu, perhatikan. Bapak ibu sekalian yang punya anak, perhatikan anak-anak kita kepada siapa ia berteman. Jangan sembarangan memilih teman. Tapi kalau kelas-kelas orang yang imannya sudah kuat, silahkan berteman tuh kepada siapapun. Kalau kelas-kelas kita mubtadi, nang awal-awal nih bakawan nih wajib pilih-pilih. Memilih nang bujur-bujur kawan nih bisa menyelamatkan dunia sampai akhirat. Kalaunya kita sudah tingkatan atas, iman kita nih kuat, nah macam orang wali, itu kepada siapapun inya boleh berkawan, supaya inya bisa mempengaruhi orang lain tadi. Nah makanya sampai ada lagu qasidah bahari itulah, lagu nasidaria bahari. Dengan penjahat pun boleh kita berteman, untuk menginsafkan dia ke jalan Tuhan. Boleh lawan penjahat, boleh berkawan, tapi niatnya untuk menginsafkan. Orang wali masuk ke komplek pelacuran, bisa jadi sakomplekan itu bertobat karena imannya si wali ini kuat, kawa mempengaruhi pelacur nasa komplekan itu. Kalau kita masuk ke situ, kita nang ditubatkan buhannya siop, mending ikam lamunnya siop. Kalau kopi nama lawan, tanam bahaya. Amunnya bahaya melihat, kok siop kayak itu. Amunnya melihat nang kayak itu siop, kada jadi masalah. Nang ini bahaya melihat nang kayak itu antal lagi. Hendak pulang. Nah ini nang camoh. Nah amunnya kelas orang wali itu, ada orang wali nang cahaya imannya nang kayak itu. Sorangan sidin masuk 100 pelacurnya di dalam 100 bertobat berataan. Itu orang iman sudah kuat, kada apa-apa lagi nang kelas kayak itu lawan siapapun berkawan kada apa-apa. Mun kakaya kita nih pasah memilih nih orang nih pina kada baik. Mun aku memaraki kira-kira aku kan nanta pengaruh, inya kan nanta pengaruh, diukur baik-baik. Mun kekiraan kita nampak tak pengaruh, menghindar aja, berjauh aja. Mun kita kawa mempengaruhi, bagus. Oh ini kawanku nih kawa jadi padahi. Walaupun inya ahli judi, ahli mabuk, tapi aku kawan memandiri dan inya bisa menerima. Nah, ayo pandiri aja, kawan aja supaya inya jadi orang bujur. Nah, jadi kesimpulannya pertemuan kita hari ini, pesan paling penting untuk orang tua, berikan nama yang terbaik untuk anak, ajarkan adab kepada anak, termasuk ajarkan menulis, berenang, memanah, ilmu bela diri.
dan bila anak hendak kawin, kawinakan. Dan yang paling penting, perhatikan pendidikan anak serta perhatikan kepada siapa anak kita berteman. Insya Allah kalau kita seperti itu kepada anak kita, insya Allah anak kita jadi orang yang membawa keberuntungan dunia sampai akhirat. Ya, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat. Nang mana hadir di sini tahu tang mudahan lekas lunas. Nang mana hadir di sini selain daripada anak pondokan, nang mana belum kawin lekas kawin. Anak pondokannya kena aja dulu. Tamat akan sekolah hanyar kawin. Nang mana di sini nang belum bisi anak, mudahan lekas bisi anak. Nang sudah bisi anak, mudahan anaknya Pak Asian. Mudahan anaknya salihin salihat. Mudahan kita bertahan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkhusus doa untuk Nur Aqilah Kaisha tadi, mudah-mudahan jadi anak yang salehah, panjang umur, sehat afiat, memiliki akhlak yang bagus, menjadi penyejuk mata Rasulullah, menjadi penyejuk mata kedua orang tuanya. Mudah-mudahan ia menjadi anak yang manfaat untuk agama, bangsa dan negara. Demikian pula seluruh anak cucu kita, semoga menjadi orang-orang yang manfaat untuk agama, bangsa dan negara. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Ulun minta rela amun ada salah ada khilaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.